Кӑҫалхи 8 уйӑхри кӑтартусем тӑрӑх республикӑра пӗчӗк предприятисен шучӗ 3% ӳснӗ. Ҫавна май продукци калӑпӑшӗ те ытларах. Ку хисепсемпе тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин паллаштарчӗ. Республикӑн пӗрлештернӗ бюджетне предпринимательсем 1,90 миллиард тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Кӑтарту пӗлтӗрхипе танлаштарсан пысӑкрах. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталанма патшалӑх та пулӑшать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑл малашне пулмаллине каларӗ. Ҫынсем валли пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелле. Ун чухне халӑхӑн тупӑшӗ ӳсет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ларура Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫыравӗ пирки калаҫрӗҫ. Вӑл кӑҫал ҫулла иртрӗ. Пӗтӗмлетӳсене вара тепӗр ҫул тӑвӗҫ. Специалистсем пурӗ 250 яхӑн объектра пулнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ килти хушма хуҫалӑхсем, 2000 яхӑн фермер предприятийӗсем, 300 яхӑн ял хуҫалӑх организацийӗ. Ҫырав тивӗҫлӗ шайра иртнӗ, кӑлтӑксем ҫук. Ҫитес суйлава та пысӑк тимлӗх. Вырсарникун авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗршывра пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртет. Пирӗн Раҫҫей Патшалӑх Думин, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйламалла пулӗ. Халӗ шӑпах йӗркелӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов.